witamy, moi wspaniali oglądacze i podglądacze nas. Słuchajcie, dojechaliśmy do Zagłębia Bananowego w Turcji. To wszystko, pokaż na nawigacji, kochanie, tutaj. To wszystko tutaj, te białe punkty, to są duże szklarne bananowców. I tu właśnie będziemy próbować tureckich bananów prosto z drzewa. Opowiemy wam, jak smakują, ale z tego, co czytaliśmy, no to prawdopodobnie są bardzo dobre. A jakie będą w rzeczywistości, to wam powiemy. Oglądnijcie sobie jeszcze chwilę i zaraz Beata zrobi pauzę. Aha, jeszcze jedna informacja. Jechaliśmy, wyobraźcie sobie, zatrzymywała nas policja. O, masz tam banany. Zatrzymywała nas policja, przy czym jak zobaczyli przez lornetkę, że my są z Polski, Gliniarz się uśmiechnął do nas i machał nam, żebyśmy jechali sobie. Żebyśmy się nie zatrzymywali. Wiesz, nam pomachał. Pomachał nam, wymieniliśmy się uśmiechami i tyle. Także tak to wygląda. Tu masz bananowce też. Nie chciał z nami dyskutować. Podejrzewam, że nie znają polskiego, dlatego nie chcieli z nami porozmawiać. I tak to wygląda. Do następnego. Pa, pa. Wszystko szklarnie bananowe. Plantacje. No, plantacje. Idziemy sobie na nową miejscówkę. Mamy 500 metrów. 500 tylko? O, to jest blisko. To jest miejsce, gdzie obok jest plaża lęgowa żółwi. Żółwi? Zaraz 300 metrów, żółwi, dalej prosto. No, to jedziemy wśród plantacji bananów. Zastanawiamy się, co tu robić. Czy jechać dalej, czy zostawać tutaj? W parze takim trochę, kurczę, nie ma za bardzo gdzie się schować. Chyba że tam, no mówię, w te drzewa pojedziemy, co nie? Thank you.
ale kto znaczy, tak. To są piękne drzewa. No i zobaczymy, jak dojedziemy. Co to się okaże, bo możemy się znowu rozczarować. Możesz powiedzieć, na chuj mi pinie. Skręć w lewo. Las. Las. Ale już tam widać morze. No, może być fajne miejsce, za czym jakie będzie wejście. W oddali. Tutaj przynajmniej troszkę cienia będzie. A zaraz zobaczymy. Idziemy sobie laskiem piniowym na naszą nową miejscówkę. Skręć w lewo. Dzika plaża. Zobaczymy, co z tego wyniknie. Na razie błądzimy po lesie. Ale fajnie, bo chociaż trochę cienia jest. Tak w tym słońcu to nie wyróbka. Zobaczymy, jak będzie z wjazdem na plażę. Za 300 metrów skręć w lewo. Skróciłeś jakoś. Nie, samo się skróciło. Tak nam pokazuje. No, ale wjechaliśmy na tą prawidłową drogę. I zaraz naszym oczom ukaże się las. Krzyż. O, fajnie. Może jesteś lepszy, bo ty jesteś ochronowiec, ty jedziesz poza drogą. Proszę bardzo. Za 150 metrów. Tutaj się spotykamy ze znajomymi, których poznaliśmy w Stambule. Oni są z Wałbrzycha. Wysłałam im pineskę, gdzie będziemy dzisiaj nocować. I też tutaj przyjeżdżają. Już chyba zajechali, bo my jeszcze badaliśmy inną miejscówkę po drodze. Może zaraz zobaczymy. O, tutaj będzie. Skręć w prawo. Następnie miejsce docelowe będzie po prawej stronie. Idziemy sobie. Tutaj rolnicy na ciągnikach nad morze przyjeżdżają. Miejsce docelowe jest po prawej stronie. Tutaj sobie możemy, że tam śmietnik jest, także jest ok. To są ludzie. A jutro się ewentualnie jeszcze rekonesans można zrobić. Jak padnie nam decyzja, że zostajemy jeszcze jeden dzień dłużej. No szlak tutaj jest. Czyli tak o, trzeba uważać, bo tu prawdopodobnie są przypływy, co nie? Bo jak tutaj są już musze, to znaczy, że tutaj jest woda. No i ciąganko. Poszło. Elegancko. Uwaga, uwaga, dzień dobry wszystkim. Słuchajcie, mamy ten kolejny piękny dzień, kiedy to Beata, szykując naszą podróż, układając trasę, sprawdzała ilość opadów we wrześniu w Turcji. Chciałem wam zakomunikować, że właśnie jest dzień drugi, a więc został nam jeszcze tylko jeden dzień, kiedy będzie padało.
Więcej już padać nie będzie. Nie ma padać. Takie okoliczności przyrody mamy dzisiaj. Na samej plaży. Tutaj lasek pliniowy. Błyskit. I kolejna akcja ratownicza. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after. I got facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last. But I don't know if that can erase all the past. And the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time. You're delirious, mysterious. Because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last. And to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take